Núna helgina fór fram matarhátíðin Local Food Festival í Íþróttahöllinu á Akureyri. Þar sem mikið var dýrðir og fjölmargir sýnendur að kynna vörur sínar og þjónustu. Einnig stóð klúbbur matreiðslumeistara fyrir ýmiss konar keppnum og mikið góða gesti. Einn þessara gesta var Hilmar B. Jónsson, matreiðslumeistari, sem starfað hefur í rúm 20 ár við það að kynna og selja íslenskan fisk í Bandaríkjunum. Við tókum Hilmar tali og spurðum hann örlítið út í þetta starf. Hilmar B. Jónsson, þú ert hér á Local Food Festival á Akureyri. Alveg meiri háttar, ég bara stoltur yfir að fá að vera hérna með ykkur. Þetta alveg frábærlega gert frá A til Ö og ég bara, eins og ég segi, stoltur að fá að vera hérna með ykkur. Hérna eru erlendir gestir búinir að vera að keppa í matreiðslu og hópur hérna frá Skotlandi. Já. Þú varst nú sjálfur, ég segi nú ekki gestur þegar maður býr í Ameríku í 22 ár eða meira við það að kynna og selja íslenskan fisk. Hvað stendur upp úr eftir svona gríðarlega mikið starf í þágu fisksins? Það sem stendur sennilega mest upp úr það að við fyrstu 10 árin þá var ég hjá fyrirtækinu upp í Harrisburg í Pennsylvania. Þá hét það Samband of Iceland sem að menn kannski þekkja margir. Og sem sagt eftir 10 ár þá var fyrirtækið flutt niður til Newport News í Virginíu. Þar var byggð verksmiðja frá grunni. Það sem að við vorum með 700 manns í vinnu við það að brauða fisk eins og það er kallað. Skera niður frosinn fisk og setja alls konar dót utan á hann og selja hann síðan. Og síðasta árið sem að verksmiðjan var þarna á okkar vegum, ef við getum sagt það, þá var hún að græða $16 milljónir í hreinan hagnað og ári eftir að hún var seld, þá var hún skuldlaus. Já, $16 milljón, arður en eitt saman. Hreinar tekjur. Það þýðir nú eitthvað magn af fiski. Hefur einhverja tölur hvað í raun hafi farið í gegnum þessa verksmiðju á einhverjum vissum tímapunkti? Nei, en ég get alveg sagt þér að þessi verksmiðja gat framleitt $1 milljón á dag af einni tegund af einhverju sem við vorum að framleiða. Þú hefur nú aldrei fengið að njóta græsinga hérna á Akureyri í dag. Er eitthvað sem stendur upp úr svona lokalhátíð eins og þessari? Ég bara matreiðslukeppnin sem var hérna, hún var mjög góð. Þetta er tiltölulega stuttur tími sem menn hafa. Þeir hafa 1 klukkutíma til að laga einn rétt frá grunni. Og til dæmis 2 síðustu keppendurnir, þeir fá ekkert að vita hvað þeir eiga elda fyrir en þeir mæta á staðinn. Þannig að þessi keppni tókst frábærlega vel. Og fiskurinn okkar í aðalhlutverki? Já, alveg, já. Bara við megum ekki gleyma Íslendingar að einu ekki fyrir svo mörgum árum síðan. Þá voru útflutningstekjur af fiski voru 90% af hagnaði þjóðarinnar. Við megum ekki gleyma því og þurfum að passa upp á það að gæðin séu alltaf þau bestu í heiminum. Í þessi 22 ár í Bandaríkjunum þá var alltaf sagt við mig, við kaupum ekki fiskinn frá okkur vegna verðsins, við kaupum það vegna gæðana og það er það sem við þurfum að passa upp á. Á Local Food Festival voru meðal annars gefin frumkvöðlaverðlaun sem féllu í skaut bitafisks frá Hjalteyri. Við tókum Steingrím framkvæmdastjóra tali og spurðum hann hvernig væri hægt að vera frumkvöðl í harðfiskverkun á Íslandi. Við framleiðum þetta úr marning sem er það sem er blásið af beinunum með vatni þegar búið er að taka flakið af beingarðinum. Þannig að þetta er rauninni svona fiskurinn sem er alveg inn við hrygginn. Var þetta vara sem var ekkert nýtt eða hvernig dettið þið niður á þessa framleiðslu? Þetta var bara eins og annað. Þetta er hugmynd sem einn af okkur fékk og við ákváðum að prófa þetta hvort við getum tekið svona fiskmarning og móta hann og pressa hann og búið til bita sem væri hægt að þurrka og gera úr þessu svona bitafisk. Þetta er náttúrulega miklu ódýrara hráefni heldur en eða þú ert með flökin og þess vegna er þetta ódýrari fiskur heldur en annar harðfiskur. Því að harðfiskur er jú svona ekki það allra ódýrasta sem maður kaupir. Þegar við fáum þetta frá útgerðarfélagi Akureyringa, við fáum þetta bara tilbúið, þannig að við gerum ekkert annað en að blanda saman við þessu, í þessum blöndum saman við, salti, eða eins og við erum að gera núna í samstarfi við Heilsu, þá erum við að framleiða fyrir þau undir línunni Sólgæti, fisk sem er bæði hreinn fiskur, þá er engu blandað saman, þá fer hann bara beint í mótarann, eða svo kryddblöndur eins og turmerik, chili og svona steikarkryddblanda. Chili og harðfiskur, er þetta ekki bara lögbrot? Já, ég veit það ekki, það er lögbrot, það er alveg rétt að maður
náttúrulega eins og við vitum að harðfiskur, þetta er rosalega í okkar sögu og menningu hefur lifað með okkur og við erum hann svona, ég held þetta sem komin svona skulle við segja alveg að línunni. Ég held þetta sé nú allt í lagi og fín viðbót við annað á markaðinum, en þetta er allavega það sem við höfum heyrt ekki verið gert áður. En hvað þið að rúlla mikið í gegn? Hvaða magntölur eru við að tala í verksmiðju sem þessari? Sko, hráefni sem við tökum inn í dag er á viku svona milli 1,5 og 2 tonn og þegar við förum að flytja til útlanda því að við erum lítið byrjar á því ennþá, en þegar við verðum farnir að selja allt sem við getum framleitt þá munum við framleiða kannski 3 sinnum meira. 3 sinnum meira. Heldur að sýning sem þessi og þessi hátíð núna hjálpar hún einhverju mikið? Já, tvímælalaust. Það er náttúrulega, ég meina í harðfiskmarkaði á Íslandi þá er mikil samkeppni og hvað Íslandingi varða þá hjálpar þetta okkur að koma okkur á kortið, kynna okkur og ekki síst fyrir svona nýjungar, það er gaman að koma með þær og kynna þær og svona sýningar er náttúrulega bara frábært samtök. Einn af litlu framleiðendum á Local Food Festival var Huldubúð í Hörgárdal. Við fórum í biðröðina og forvitnuðumst aðeins hvað væri selt í Huldubúð. Þetta er svona beint frá Býli verslun, þar sem hún selur nautakjött svona í grunninn, steikur og hamborgara, gúllas, hakk og allt sem þið listir frá nautinu. Svo er hún að selja, vorum við að selja hérna brott líka sem hún er búin að sanka að sér hjá góðum vinum hérna fyrir vestan okkur í Hörgárdal og Öxnadal. Og svo til þess að halda áfram þá hefur hún verið að framleiða sultur og pesto og marmelaði, chilihlaup og þetta hefur verið að selja hér í dag, já. Það er mikið að gera á stóru heimili? Já, mikið að gera á stóru heimili, já. Það er óvænt að segja það. En Huldubúð í Hörgárdal, þetta er ekkert í alfara leið, er það ekkert að trufla ykkur? Nei, það hefur nú ekki gert það þannig, það er ekkert búið að sækja stíft á markaðinn, en orðsporið það hefur nú farið langt með okkur og í dag hafa mjög margir þekkt nafnið og komið þess vegna og keypt vörur sem þeir keyptu þá, þeir hafa semst keypt aðra vöru núna en þeir keyptu á síðustu sýningu. Þið hafa nú eldtróður ykkar svolítið á þessari sýningu í dag, finnst ykkar viðvera hér skipta miklu máli? Já, gríðarlega miklu máli fyrir svona litla búð, já, engin spurning. Við náum að auglýsa okkur mjög vel í dag og þó við höfum ekki verið með fíli og ribbæstekur þá erum við búin að koma því vel til skila að við bjóðum upp á það. En Huldubúð, hvar finnum við hana ef við förum ekki inn í Hörgárdal? Er þetta nálgast vöruna eftir einhverjum alnetsleiðum? Já, það er það ekki þannig að ef það er ekki á Facebook þá gerist það ekki, þannig að við erum á Facebook.